Kali ini kita belajar memasuki pelajaran yang kedua, yaitu aku bersyukur akan turunnya hujan. Tapi sebelum belajar, kita terlebih dahulu menghadap Tuhan. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih atas berkat-Mu kepada kami, anak-anak-Mu akan belajar. Tuhan mencurahkan Roh-Mu yang kudus, memampukan kami untuk bisa belajar dengan baik, menguatkan iman percaya kami. Tuhan, curahkan Roh-Mu yang kudus mengurapi kami. Ampuni akan salah dan dosa kami. Di dalam Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Anak-anak semua, kita membahas tentang turunnya hujan. Nah, ketika hujan turun, apakah anak-anak pernah melihat dari jendela rintiknya hujan ketika hujan turun? Nah, atau anak-anak merasakan betapa senangnya bermain hujan-hujanan, begitu hujan turun, lari-larian, kejar-kejaran bersama teman-teman. Anak-anakku, sebelum lanjut pembahasan kita bernyanyi terlebih dahulu. Tik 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 bunyi hujan, bisa semua kan? Nah, kita bernyanyi bersama. Bahwa hujan itu adalah berkat bagi seluruh makhluk hidup di muka bumi ini yang harus dan patut disyukuri. Ibu katakan berkat karena dengan adanya air hujan, maka keseimbangan alam ini akan tetap terjaga. Baik tumbuhan, binatang, serta manusia sangat membutuhkan air agar tetap hidup. Agar hujan tidak menjadikan malapetaka bagi kita, maka kita harus menjaga kebersihan, menjaga alam. Misalnya, jangan membuang sampah sembarangan, membersihkan got saluran air, jangan menebang pohon sembarangan. Jadi kita harus menjaga alam ini agar kalau terjadi hujan tidak terjadi malapetaka, tidak mengakibatkan bencana. Anak-anakku, kalau kita tidak mau menjaga ini alam, lingkungan kita, tempat tinggal kita, maka hujan bisa menjadi bencana bagi manusia. Misalnya, menebang pohon sembarangan. Kalau hujan turun, maka akan terjadi bencana tanah longsor. Membuang sampah sembarangan, membuang sampah di sungai, itu kalau hujan turun mengakibatkan banjir. Jadi hujan itu berguna bagi manusia, berguna bagi semua kalau kita juga bisa menjaga alam ini. Anak-anak sekalian, hujan sebenarnya tidak menjadi halangan seluruh kegiatan kita. Bila kita pagi-pagi mau berangkat ke sekolah, kemudian hujan, kita tidak boleh bersungut-sungut. Atau ketika kita mau pergi ke gereja, ke sekolah minggu, atau mau bersiar, kemudian tiba-tiba hujan, kita tidak perlu bersungut-sungut atau menjadikan kita pemalas, tidak usah pergi. Kita tidak usah pergi ke sekolah atau kita tidak usah pergi ke gereja. Bukan seperti itu. Anakku, manusia itu diberi kecerdasan, kepintaran, dan akal budi oleh Tuhan. Maka manusia bisa memperkirakan kapan terjadinya hujan. Yuk kita perhatikan perkiraan cuaca yang ada di beberapa kota di Indonesia. Nah, ini Ibu akan kasih contoh anak-anak. Misalnya di kota Medan. Di kota Medan hujan ringan. Di Samarinda, kota Samarinda berawan. Kota Manado hujan sedang. Jayapura hujan sedang. Yogyakarta cerah berawan.
Jakarta hujan ringan. Nah, itu bisa manusia ketahui karena tadi manusia diberikan akal budi oleh Tuhan, diberikan kecerdasan dan kepintaran. Jadi kita manusia bisa memperkirakan apakah besok berawan atau besok hujan lebat. Itu kita bisa tahu karena berkat Tuhan tadi. Besok di Kota Kupang hujan lebat, maka kita bisa mempersiapkan diri, menyiapkan payung apabila kita mau berpergian. Nah, anak-anak sekalian, mari kita membaca firman Tuhan tentang musim yang Tuhan atur untuk kebaikan dunia. Itu ada di kitab Kejadian 8 ayat 22. Selama bumi masih ada, takkan berhenti-henti musim menabur dan menuai, dingin dan panas, kemarau dan hujan, siang dan malam. Di Ayub 5 ayat 10 itu bunyi firman Tuhannya begini. Ia memberikan hujan di atas muka bumi dan menjatuhkan air ke atas ladang. Kemudian di kitab Mazmur juga ada. Mazmur 74 ayat 17. Bunyinya seperti ini. Engkaulah yang menetapkan segala batas bumi, musim kemarau dan musim hujan, engkaulah yang membuatnya. Kemudian di kitab Yeskiel 34 ayat 26 itu bunyi firman Tuhan, aku akan menjadikan mereka dan semua yang di sekitar gunungku menjadi berkat. Aku akan menurunkan hujan pada waktunya. Itu adalah hujan yang membawa berkat. Kemudian firman Tuhan yang ada di Sakaria 10 ayat 1, mintalah hujan pada Tuhan pada akhir musim semi. Tuhanlah yang membuat awan-awan membawa hujan deras, dan hujan lebat akan diberikannya kepada mereka dan tumbuh-tumbuhan di padang kepada setiap orang. Itu tadi Tuhan sudah berfirman bahwa hujan itu memang Tuhan yang mengatur. Jadi apa saja sih manfaat hujan bagi kita? Nah, hujan ada manfaatnya, berfungsi satu, untuk membasahi bumi. Dua, para petani bahagia dengan datangnya musim hujan, karena dengan datangnya musim hujan, petani sudah bisa memulai bercocok tanam. Kemudian para hewan juga sangat senang dengan adanya hujan, karena akan menumbuhkan tumbuh-tumbuhan yang subur untuk makanannya. Kemudian para hewan juga tidak kehausan karena sumber air tidak kering. Kemudian untuk tumbuh-tumbuhan sendiri, dia sangat membutuhkan air untuk bisa bertumbuh besar dan berbuah. Nah, apalagi untuk manusia. Manusia sangat bersyukur dengan adanya hujan, karena hujan membantu manusia mencukupi segala kebutuhan manusia. Misalnya persediaan air bersih untuk minum, untuk mencuci, untuk mandi, untuk siram tanaman, untuk bersih-bersih yang lainnya. Banyak sekali manfaatnya untuk manusia. Anak-anakku semua, jadi musim yang Tuhan ciptakan harus kita syukuri, baik itu musim hujan maupun musim kemarau. Tuhan tidak menciptakan musim di dunia ini untuk merusak alam, tapi Tuhan menciptakan musim di dunia ini untuk menjaga keseimbangan alam. Ada beberapa musim di dunia, antara lain musim hujan, musim semi, musim panas, musim kemarau, musim dingin. Nah, itu musim-musim yang ada di seluruh dunia. Tapi kalau di Indonesia ada berapa? Nah, di Indonesia itu ada 2 musim. Ingat, 2 musim, yaitu musim hujan dan musim
kemarau. Nah, anak-anakku sekalian, kalian sudah paham semua tentang berkat Tuhan berupa hujan? Mengenai materi kita hari ini tentang bersyukur tentang turunnya hujan, saya kira kalian semua sudah bisa memahami dan mengerti. Setelah menyimak video pembelajaran ini, Ibu akan memberikan tugas kepada kalian semua. Selamat belajar, selamat bekerja, salam sehat untuk kita semua. Shalom.